Debemos estar muy agradecidos a Dios por todas las bendiciones que recibimos todos los días. A menudo nos enfocamos más en nuestros problemas o cosas que no tenemos, en lugar de expresar nuestra alegría y gratitud a Dios por todo lo bueno que hay en nuestras vidas. Nuestro Dios es el dador de todo lo que es bueno y, por lo tanto, no olvide agradecerle todos los días por todo lo que hace por nosotros. Primera carta a los Corintios 1:4. No dejo de dar gracias a Dios por ustedes, por la gracia que Él les ha concedido en Cristo Jesús. Primera carta a los Tesalonicenses 5:18. Den gracias a Dios en toda ocasión. Esto es lo que Dios quiere de todos ustedes en Cristo Jesús. Carta a los Efesios 1:16. Doy gracias sin cesar por ustedes, recordándoles siempre en mis oraciones. Salmos 103:4. Reconozcan que el Señor es Dios. Él nos hizo y a Él pertenecemos. Somos su pueblo y ovejas de su rebaño. Entren por sus puertas dando gracias. Entren en sus atrios con himnos de alabanza. Alaben al Señor y bendigan su nombre. Mi Señor, permíteme tener siempre un corazón agradecido, no solo mirando lo que necesito, sino apreciando con alegría lo que ya me has dado. Hoy quiero mostrarles mi gratitud por su gran amor y misericordia, porque me salvaron y me perdonaron. Gracias, Señor, porque has añadido bendiciones a mi vida y que en medio de las dificultades no me has dejado indefenso. Señor Jesús, gracias porque fuiste tú quien renació en mí la esperanza de la vida eterna y desde la cruz me mostraste el amor más grande y sincero, dándome allí tu perdón y tu salvación. Te agradezco por salvar mi vida y la de mi familia de las trampas del enemigo. En el nombre de Jesús, amén.